Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king kapat a aldo king pamiparangal king Patriarkang i San Jose. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Pamanising kasalanan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, sasalpantayanan da ka at panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Patawaran mu pu ing sabla kung kasalanan, at angwan mu na ku kening sukula ning kasalanan at karalumduman. Aslagan mu ku sa king sala ning mal mung grasya, bara kang asuyuan ampon apurian, manggaman king alang angga. Iya nasa. Panalangin king aldo-aldo king Dios Ibpa. Lubus mayupaya at alang anggang Dios, Ibpa na ning pakalulu, at Dios ning sablang tula, at king uli ning tune mung pamamalikid king ikakayap ning tau, itamu ngan pu. Inari mu pung depatan king kabubugtungan mung Anak, mikatawan yang tau, king kalinis-linisan nang atyan, Mariang kasantu-santusan. King kayupayan na ning mataluktuk mung kabiasnan, pinili meng pepaigit karing sablang lalaki, ing Patriarkang San Jose, ban ne maging tune esposo ning Indung Birhen, at king lubus a pamanupad king katungkulan ning metung a tune ibpa, iningat ne ing anak mu. O Dios Ibpa, a king uli na nita, pigkaluban meng dakal a grasya, at ngeni, ti me pu pepanuknanganan king banua king mataluktuk a trono ning ligaya. Itamu ngan pu. Antang iting kanwanan a santo, tune kang patulunan, ipanigapu ku pu keka, king balikdan na ku ning alang anggang kayap mu. Ipatawad mu pu ing kasalanan ku, at layun mu kung yuli king sampat a maging panibatan, nitang alang anggang tula. Lukluk tamu pu. Kapat a aldo, kapigaganakan king kapat a aldo, ing kalinisan. Ing kabilugan nang timbang ning gintu alang kabaldugan nung pakilimpi ya king kaladuang malinis. I San Jose, pigsikapan nang mingat kalinisan, uli iti makalulan karing kautusan ning Dios. Pekapangilaga na king bie na, uli nung iti kayasalan mabating, ing kasalanan malagwa neng luban a pusu ing tau. Uling i San Jose katubale ne ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, miyawa ya ketang samyu ning kalinisan. Uling katubale ne, ditak man e miritkan king manang kasalanan. Ing Birhen Imakulada, pigsikapan nang maging karapat-dapat neng esposong Maria Santisima. Pamibule. King kasalukuyan a panaun, makapadurut ya ing sosyedad king miyayaliwang marok a bisyu. Ing malinis at disenting pamisip, matitiliham ya king bulalag ding telebisyun, radyu, ding babasan, at pialben. Ngening kapanaunan, ing makariridang dinat ding taguling mumukyat miraras karing pibale-bale at igagalang a lugal. Anta ika, ikua mu na nang disnan iting makarumal-dumal a karinatan? At nung akalimbatawan na kang tuksuan agad-agad kang magsakdal king Dios, kapamilatan ning Birhen Mariang kalinis-linisan, pasaup tamu kang San Jose. Talakad tamu pu. Panalangin king kapat a aldo. O nuan a San Jose, saupan mu ku ban aintindian kung miyamasamas ing ulaga ning kalinisan, at nung nu anti ka kakamal itinan king pusu ning Dios, mingat ku sang suging kalinisan, kapamilatan ning maralas a pamanalangin, at e ku sana paibande ban asamsam ning yatu ing kakung pusu at panamdam. Itamu ngan pu. Manibat sana ngeni, mikabat ya ing pusu ku king maling pamakikaluguran. Kanita, antimo ika, nuan a San Jose, atakman ku't apilasan ing yumu na't sampat ning pamakikuyug kang Jesus. Uli na sana ning tune kung pamagkapilit, mingat suging kalinisan, dasan ku ing pamakiabe karing birhenes ning ligaya banua pianasa. Ngeni pu, yaduan tamu ing grasyang pagnasan tamung kamtan kaniting nobena. At nga tamung manalangin. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Panalangin a pamupus. O katula ku kasi, kairug-irug kung tangalan, ngening akakit da kang misna king kalam at grasya. Nuan karing sablang angeles ampon santos, itamu ngan pu. O kanuanan ning katawan mung malinis, a mabie altar ning Dios, a parati nang pighiligan ning kalinisan a ostyang manatbus king meto ketawan. Nuan la ring mata mung minunang diling menakit king materang panenayan ding tau. Nuan la ring labi mung minuna king lupa nitang e ra akraragling alapitan ding angeles. Nuan la ring balugbug mung maralas mekaramdam king mal a yasbuk nang Jesus ketang makayamang amanung Tatang. Nuan ya, yang dila mung maralas mekisabi kang Jesus. O katula ku kasi, king ika ing makalmang pinili ning Dios, dapat king mangatas a tungkul. Dapot, ganakan mu sa maligayang santo, king mapalad ka. Nung makasaplala ka king matas a kamalan, lasa utang mu iti karing makasalanan. Uling nung e pin ing pamanatbus na kekatamu, e sa meging pungul ing Anak ning Dios, at e mu naman sa akalman ing kinaul met sinese king pagalmut puyat. Inya pin, ampunan mu ke sa kaluguran a santo, idaun mu sa ing pawas mu't pagal, kalangkap ning kakamal-kamalan a daya ning Ginu tang Jesucristo, uli ning pangakabus ning kaladua mi. E mu ke sa pu pabusten, malugud ming santo. Ipanwalu mu ke kaba ning bie mi, at ampunan mu kami, lalung-lalu na king kamatayan mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masi-sponsor king kapat a aldo, ila pin pu ding makatuki: Mrs. May Enriquez and family, Mrs. Dominga Gutierrez and family, Mr. Kerwin Lloyd and Mrs. Janine Lay Oliveros and family. Ding offerors, ila pin pu ding Barangay Lagundi, Santo Rosario, Missionary Families of Christ, Catechist, at ding sabla. Pasalamat nang Bel Katikbak. Special intention, Nida Diaz, Jesusa Henson Guzman. Birthday Thanksgiving da di Josefina Bibar, Richard Cunanan, at Jason Cunanan. Speedy recovery da di Bishop Florentino Labarias, Father Jess Layug, Father Marcelino Miranda, Renato Mendoza, Jeffrey Diaz, Erlinda Javier, Michael Morning, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, Lourdes Nucup, at Zenaida Supan. Ordained anniversary, Francis Michael Malyari. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Alfred Senior, Dolores, Bienvenido, Michael Carlo, Beson Dial, Evelyn, Reynaldo Portides, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Rosario, Marta, Edgar, Librado, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, kakaluguran at kapatad. Panaun na, makibat tana, pusu ibuklat la, isip at kaladua, ing Ginu iti dinala. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Sundu tayu pu ing kekatang pamagsadya para king maulanang piestang Apung Pepi, i Tatan Joe. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, anyaran ta pa ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang daratang kekami, anti ing uran a didilig king yatu, king panaun ning kauran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang magnasa king lalung malalam at malabung ming bie espiritual. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang pihung daratang kekami, antimo nung makananu yang daratang ing abak. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, iting Kuaresma ning pamigaganaka mi king kasakitan, kamatayan, at pamanyubli nang mebie Kristo, pagkalub na sana kekami ing kabilugan nang tula ning Paskung pamanyubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Ing Ginu sasabian na iti, mekad king karelang kasakitan, magkapilit lang panintunan da ku. Ngara ding tau, tara magbalik tana king Ginu. Penasakit na katamu, dapot pihung uluan na katamu. Sinugat na katamu, dapot bendahan no ring sugat tamu. Biayan na katamu kaybat ning adua o atlung aldo, at mibie tamu arapan na. Magkapilit tamung abalu tayu, Siguradu yang datang kekatamu, antimo nung makananu yang daratang ing abak. Datang ya kekatamu anti ing uran a didilig king yatu, king panaun ning kauran. Nganang sasabi ning Ginu, Israel at Juda, nanu ing daptan ku kekayu? Ing kekong lugud kanaku mawawala, kalupa ning ulap ning abak, at lalbug anting ambun ning abak kamaranun. Inya tinubud ku la ring kakung propeta kekayu, a magdala king kakung amanung kayatulan at kasiran laban kekayu. Ing parapat ku kekayu, malino at mayang daptan. Ing nasa ku, ya ing lugud yung e kukupas, aliwa ring kekong animal a daraun yu. Mas buri ku ing abayura ku ring taung kanakung pinili, kesa king duluk lang ain para kanaku. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lugud a e kukupas ing buri ning Dios, aliwa ring animal a daraun. Lugud a e kukupas ing buri ning Dios, aliwa ring animal a daraun. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul mung pakalulu, wasan mo ring kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Lugud a e kukupas ing buri ning Dios, aliwa ring animal a daraun. E mo buri ring sakripisyu, nung ali, keka kaku lang iyampang, ni e mo katulan ain a durulukan. Ing ain ku, o Dios ko, mamuyang espiritu, ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. Lugud a e kukupas ing buri ning Dios, aliwa ring animal a daraun. O Dios, maging maganaka ka sa king Sion, keka yang saupan, pader ning Jerusalem, keka yang italakad. Kanita matula mung tanggapan ding ain a karampatan at ain ming durulukan, main keng bako king kekang altar. Lugud a e kukupas ing buri ning Dios, aliwa ring animal a daraun. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginu Jesus. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginu Jesus. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sailita neng Jesus iting talimhaga karing taung tutungge mayap king sarili ra at maglibak naman karing aliwa. Ngana, ating aduang lalaking menik king templo ban manalangin. Ing metung Pariseo ya, at ing metung naman talapanyingil yang buis. Tinalakad ya ing Pariseo at nganang menalangin king sarili na, O Dios, pasalamat ku keka, king e ra ku kalupa ring aliwang tau. E ku mapanako, e ku mapamirait, makipangalugud, o kalupa ning talapanyingil buis a ini. Makatadua parminggu magayunu ku. Ibabie ku keka ing kapulung dake ning sablang panakitan ku. Dapot ing talapanyingil buis makatalakad yang marayu. E ya man bisang matna banua. Nune durugdugan ne ing salu na at sasabian na, "O Dios, malunus ka kanaku. Metung kung makasalanan." Sasabian ku kekayu, nganang Jesus, ing lalaking iti ya ing minuling mekilalang banal arapan ning Dios. At aliwa itang metung. Uling ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. At ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning po sa lahat. Good morning po. Meron pong kasabihan na humility is the mother of all virtues. Humility is the mother of all virtues. Kapakumbabaan daw po ang nanay ng lahat ng mabubuting katangian. Siguro nga, no? Kasi ang mababang loob, ini-imagine ko lang, ang isang mababang loob, flexible, no? Pwede siyang yumuko, no? Teachable, pwede siyang turuan, no? At ang mababang loob, mahinahon, no? No? Kahit nagkasala, hindi siya magmamatigas. Aamin kaagad sa kanyang kasalanan. No? Kaya nandiyan din ang, imaginan mo yung taong mababang loob, nakikita mo yung kabaitan. No? Kaya yung kanyang pagiging mababang loob, pwedeng manganak ng iba pang magagandang katangian sa isang tao. Yung baligtad niyan, yung opposite ng humility, which is pride, ganun din, no? Titignan mo yung taong mataas ang loob, nanganganak din ng ibang kasalanan at mga masamang ugali, no? Yung isang taong mataas ang pride, imagine na lang natin, no? Sa isang road rage, no? Sa isang road rage, yung nakabangga, eh, kagad umamin sa kanyang kasalanan, nagpapa-sorry, "Sorry po, sorry po, hindi ko sinasadya." Eh, yung binangga, mataas ang pride. "Kita mo, ang ganda-ganda ng sakyan ko. Binunggo mo." Ganyan. No? Yung pride, pwedeng manganak ng galit. No? At baka manununtok pa. No? Hindi mo maiben. No? Ang hirap. Hindi yuyuko. Kasi siyang mataas eh. At siguro pag ganong pride, pwede rin ang, pag may pride, pwede ring magdamay ng iba pang kasalanan tulad ng inggit, no? Kasi sa isang taong mataas ang pride, ayaw niyang patalo, baka kung mayroon siyang nakikitang mas nakikipag-compete sa kanya at medyo mas magaling isa, baka mainggit pa yan, no? At sa kanyang inggit, sisirain pa yung kinainggitan niya para lang siya ang manaig, no? Kaya tulad ng sa humility, na ang humility ay pwedeng manganak ng ibang magagandang katangian at magpalabas pa ng mabubuting katangian sa isang tao. Yung opposite niya, yung pride, eh, ganyan din naman. Kung ang pride ay hindi natin kinagagalak, sa tulad ng humility, yan ay manganganak din naman ng ibang masama pang ugali sa tao. At dito nga po sa ating ebanghelyo ngayon, yan ang dalawang pinagkumpara ng Panginoon sa dalawang nagdarasal. Isang taong punong-puno ng kayabangan, isang taong punong-puno ng mataas na tingin sa sarili, ng kataasan. Samantalang iba, yung isa, ay punong-puno ng kababaan ng loob, na simula pa lang, eh, yumuyuko na at sinasabing walang maipagyayabang, no? Dahil sa isang munting makasalanan, no? At siyempre po, nitong panahon ng Kwaresma, yan ang isang gusto nating i-exercise sa ating buhay bilang Kristiyano. Ang isa na ay ang kababaan ng loob. Kasi diyan, manggagaling pa, hahatak pa ng magagandang katangian. Ilalabas pang mabuting katangian sa ating sarili. Ang pinakahalimbawa natin at modelo sa kababaan ng loob, sino? Well, pwedeng si San Jose. No? Meron na siyang balak pakasalan si Maria. Na kung mataas lang ang pride nito, hindi niya ipatatalo yung kanyang planong balak magpamilya sila ni Mama Mary. No? Pero dahil may ibang plano ang Diyos, isinukob niya ang sariling plano para ang manaig ay ang plano ng Diyos. No? Kaya si San Jose, isang gandang halimbawa ng kababaang loob. No? Pero higit sa kanya ay yung tinuring niyang anak, kasi naging foster father siya, ang Panginoong Jesucristo mismo, na sa kabila ng siya'y nalikha ang lahat sa pamamagitan niya. No, alam po natin yan, no? Siya ang salita na sa pamamagitan niya nalikha ang lahat, sabi nga ni Saint John. Pero ganun pa man, kahit na ganun, ibinaba niya ang kanyang sarili at nakipamuhay sa atin bilang tao, pwera sa kasalanan. Hindi mo akalain na isang makapangyarihan na nasa kanyang lahat, eh, ganong ibababa ang sarili, makikitulad sa atin. Hindi tayo pandidirihan. Hindi niya hihiwalay ang kanyang sarili. Ito ang ganap na halimbawa at modelo sa kababaan. Kaya tayong lahat po, nitong panahon ng Kwaresma, yan sana ang ating tignan sa ating sarili. Ang isang proyekto natin sa buhay ay yung sa biyaya at tulong ng Diyos, nawa'y ganap nating maibaba ang ating sarili, walang bahid na kataasan o pride sa buhay natin. Bilang Kristiyano, dapat ang manaig sa atin ay ang halimbawa ni Kristo, ang Diyos na nagpakababa para sa atin. Amen. Amen. Magsitayo na pong lahat ngayon at ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na ngayong panahon ng Kwaresma ay hinihimok ng Panginoon, isanay at isabuhay ang buhay ng kababaan ng loob. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ginu, malunus ka kekami, uling mikasala ke keka." Ginu, malunus ka kekami, uling mikasala ke keka. Para karing sablang ministro ning Keka. Para karetang mibabato, pauli da ring aliwa, magtamasala kang Kristo, a mibato king kamatayan king metung a makarine krus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami, uling mikasala ke keka. Para kekatang ngan makatipun ngeni keti, tuknang ta sanang kikilus, kalupa ring mapagkunwaring Pariseo, nune bagkus ipakit tamu ing kekatang sarili king tune tang pangatau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami, uling mikasala ke keka. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, babate mu ing kekang atul, e king akakit ding mata, nune king katutuan. Ituru mu keng maging tapat keka king sarili mi ampon karing aliwa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Ain ku, Dios ku, kekang tanggapan. Ain ku, Dios ku, kekang katulan. Ning pusung sisisi, mapakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain lululukan, e mu katulan. Ain ing ketasan, e mu tanggapan. Ain ing kalulu, ain ing maina, kekang tanggapan, kekang pangkatulan. Tinape ning yatu, alak ning kaladuan, pirasut piguna ning pakalulu. Lawan mu ring pusu, ule na lungkut, lawan meng mata mi, luan ing kasalanan. Lawan meng mata mi, luan ing kasalanan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ning grasya mu, dirinan mu keng sikanan lumapit kareting misteryo, kambe ring bayung bie. Mananu na sanang ari na kang karampatan a kapurian niting Eukaristia. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Aduan mung pasiag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan subilan ming palpikasalang ugali mi at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing pakit mi karing atyu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ing banua at ing lapat king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang sibling mie, langlang di Alfredo Senior at Orlando, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amayang talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yan pang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu pu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, deting banal a regalung tatanggapan mi, saupan da ke sanang samba keka king katutuan, at tanggap karing kekang sakramento king mitmung kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, anya meta na ngening luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. King lingapu panibala ming bie mi, king lingapu maligayang San Jose. Damdam ka sa kekami at pamilatan mu kamtan ming kapayapan king pusu. King Nazaret, kambe ning Nuan a Birhen, king Nazaret, o maligayang San Jose. Iningat me i Jesus, ing lugud mung maulan, meging tune kang bante ning sala. King kasimplian, kalulung karpintero, king kasimplian, maligayang San Jose. Obrang mayap depat mu, obrero ning Ginu, obra at panalangin dinaun mu. Minwala ka king Dios at pengaku na, minwala ka, maligayang San Jose. Maestro ning panalangin, ibie mu ing kalam, ing Dios pakiramdaman ya at tukyan. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan pu. Gandang araw, marami pong salamat sa lahat. Ing parokya nang Santa Monica, keti king balen Mexico, metung yang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting panaun ning Kuaresma, sasabian ning Ginu kekatamu, ing makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Makapalub kaniting panaun ing panagkat king lalung pamanalangin, pamag-ayunu, ampong pamamie limus. Antimurin, ngening tatanggapan taya ing kalam ning ika-500 a banuang kasalpantayanan kang Kristo mabilug a Pilipinas. Mirake tamu ngan sa kaniting misyun ning pamagdake, ban mikabie bie. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programa ning parokya, Bie Ku, Bie Mu, a mibalangkas para karing kapatad tamung lubus mangailangan kasaupan. Iti, metung yang paralan, ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu, libutad ning takut ampong kasakitan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung mirikil metung a alkansya, boti, lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayanan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung pamakirake, metung yang dalan ban mika kaganapan ing paninasa ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya magumpisa king panaun ning pamanubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Anting Kristianos, mayayaus tamung mipagkalaman midake. Iti ing misyun tamu a makaparikil king pamamie bie karing aliwa. A nung nu ing Ginu ya mismu ing mitutubud. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampong kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sa king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.